Pirthi adang long jang thu ke long athai ki jum lapen ke wangjilang arni jang thu ki ik de jangring ke thepi ge jo jang thu pen kevek a motor alar ke me pen kevek a motor si kaselam pangchenglo lapen chi hung ponno la sondak taxi India de satame me pen kevek a motor kaselam along ke paprang dun bom angthek thitanglo Central government hin pen setame me pen kevek a motor kaselam lapen kapaching thur ponjia phan RD ki pidun lapen Kimi phun kimi ejia phan aron setame kaselam pontang dolo. Ministry of Road Transport and Highways India hinpen e-wahan po portal along data ki paklang pona tengki la puhenlo India det pialong kato kabe pangrum petpen lakri trogra suri troksi kebra ke thomra pharu isira kri pho phayan pleng tanglo. Labang song bong asam angkang pialong setame kato kabe pangrum petpen suri kri plira pharu trogra troksir kebra ke thom an mi pen ke vega motor pleng ponlo. India dera long na puson mi pen ke vega motor ke ong na long rilake lak hinira suri troksir kebra trogra pharu isira trokner kebra trokep Maharashtra ahawar henlo adun thulake lak hinira suri ke thomra pharu phora troksir kebra hini pen Karnataka ahawar henlo lapen ki jum nai ahawar lake hum pharu isira plikebra pli Andaman and Nicobar Island along si do ponlo Labang soputhak Lok Sabha along Tokjir pen Lamboy ki pidona hosi Clardak pen Union Minister of State for Heavy Industries Krishan Pal Gurjar hin pen pachini pondo National Desk report Karbin Long Live